Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi langpon sinang. Pe junjepin kachesong ni sirkep pen chokdet aphi simi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum khumri dam abang avelang. Diphu Rongcheng Don Rong Asar lapen Rongmekar atum pen choche junjepin kachesong along kachekroidun angthek paklangdunsi milur kekaidun. Congress I party atum pen Dongkamukam arongsopi along ingteng hini mass resignation asai kedengpon. Ingteng hini Singhason Fest 2025 kapamanpon. All Assam LP ME School Midday Meal Cooker Committee atum pen chepatirpi ponsi ningkan isi ameipi pamanpon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Karbi Anglong adui hoi cherekom nangji, PGR VGR along kebi kachesu atum longle kacherai thip atum aphan simi tharli pon-et nangji, lapen Karbi Anglong along simi prekjam adim along kebi kachesu atum aphan longle patta kipi pen chenglok Karbi Anglong along sonsri kesung keboi simi pajok ponvek nangji pu pen ajok pensi West Karbi Anglong Phelangpi along choche junjepin pen kachesong asai deng penlo. Labangso choche junjepin kachesong mat ni sirkep an nangchok tanglo. Atum simi ok karengno lapen penang an keso atum ta dotanglo. Lapu-an arni nangchesongdet aphi simi Assam Govt lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum simi ingsamri asonsi thekpon longlang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen lamthe sinat avetik lapen ke adim aklong an humri damsi rat atum pen chingki chethan thetik ke labangso kachesong simi ingtonte. Apran mule damdet simi labangso kachesong abang ingtonte pusi kachesong bom atum pen simi pachinipon. Ningjedet people alam kaningje ke kosonsi lam ningje undet, ningjeje ta dokjedetlo, mane all Karbi Anglong pen si monit kevang, Dima Hasao pen ha Nagaon pen kevang atum do, ha Sonapur pen kevang atum do, mane ne ke ethe theni abang ke ingtangte ejakong le ave puta ningje nangkoklo, glucose en pen la ORS lahai doctor atum nangketoi ateng pen, law and order atum nangketoi ateng pensi lapusi enpon bom. Lasi non abang ke drama pu kachipu nangji lapen kipuji abang ta ave pu pusi ning thelo, kachobai tangho pirthe lahai meme heno atum la sab anuttin ta din de ta ning chirui do pusi ning thelo. Non neliphan tame emehang kosonsi keheno ma, emek kosonsi chekrok ma, ingtur pen chenglok, ko-ansi kachungkreng hala kechetheklong phronglo dak atum anta, tumi doctor lahai kadokave pensi BP low bomlo, sugar level tame ajak atum ke low atum lolo, si lahai kadokave pensi laso angdeng lo si tongsokot pen rat aphan isi kachiningri abang ke Karbi Anglong arat atok ano aphan athe lake party alam ta pupe, song alam ta pupe, dhorom alam ta pupe, ladak kachesong atum bangkep aphan pathe nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan chini nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan archu nangji, bangkep aphan ro nangji pu alam ta pupe, non abang ke a Karbi Anglong si vir chok jutkoklo apotsi a Karbi Anglong arat si non abang ke charju seroi nangpo. Kar halaso kacharju si non abang ke kachesong lasi nelitum ke pharvetlo. Nelitum bangkep aphan vangvong pen nangchingkiji pu hala ke nelitum ke chingki thekthe. Bangkep aphan nangchingki aphansi pini chingki joi nangpo abang ke hala nelitum kroikre. Chingkiji pine rat do nangpo, rong asar, recho, habe pinpo do nangpo, song hamphang atum do nangpo, halalo pulo tangte nelitum ta ahin pen ke la-ansi itum chingki halalo lasi. Karbi Anglong arat do-an atum tame laso a video abang un-an, un-an, un-an share ik tha, non adak adung rai ke non ilitum rak dai. Kedo adim ta itum hunger strike ta lason adim si kedolo, arlo chebeng choklo. Barpi barso ta aphi si dolo, Langchinglu adim ta aphi si itum siklo. Boundary wall arlo si chethap thotlo, laso boundary wall arlo ke itum ke hapu ta damlo, lo pu ta damlo, hat tovar an itum ke damde lang ha kecheng pen ta. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum same klemji apot klem pame pupu, rat aphan isi aseme pi pen lapen aphrang pen halaso lamchak sim ke choche junsi bosi dothiplo, keso ki-un-e ta pusi chepaningding pon bomsi pusi chelang pon bomlo pusi Karbi Anglong arat atok ano Karbi atum do-an aphanta mini badu party a-Karbi noi, badu asong Karbi noi, badu adhorom Karbi noi, te ilitum Karbi atum ke jutkok kijut angdeng si nangdetlo, laso kachesong ke lake PGR alam ke kali, isi alam klardak seme, laso kachesong alam ke lake PGR alam ke kali, laso kachesong alam ke lake pine longle patta chot kali, laso alam kachesong lake Bokolia along eviction klemkledet border alam ke chot kali, Karbi Anglong non ke jutkoklo, jut-etlo Karbi Anglong non. Lasi la Karbi Anglong jutkoklo si non ilitum kachari atum aphan kacharju nangpo, adon tin, arong tin, ahavar tin, Karbi pu atum an ke arju nangpo. Karju nangpo, apor arjujedet apotsi nangchongthuidet nang ta dojoi, nanglemdet ta dojoi, nangpartingdet dojoi. Apotsi non abangke karju nangpo aporlo. Apotsi non halaso karjuji aphansi netum ke ansi na thanlo, labangke atum ke netum ke rat aphan amek paprang chot. Nelitum aphan nangkachingki nangji pu aphan ta kali, nelitum aphan nangro nangji, nangchini nangji pu aphan ta kali. Dak ahok nelitum bangkep ladak nelitum hunger strike do atum an nelitum dak bangkep a-list dak bi. Pi apotsi bi ma pulote nelitum aphan nangkapachiniji aphan kali. Tame in case lam kedokok na pu, lam kedo abangke ladak kaprek kaprek pen achar achar pen kevang atum dopik, achar achar pen dak nangkedun atum dopik. Komat atum kecho atum ta do, mane atum kechoche atum ta do. Ladak kedo pen komat atum kechobom atum ta do. La sitame la bangkep atum abangke la purely hunger strike lo. Mane halaso participants pu halaso aphan chot mo non phit kopine lam kedokok na pu apotsi halalo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan ruithilem te lasonlo, nelitum dak abangke Karbi arat aphan me kapaprang chot, nelitum aphan nangchingki nangji ke tame hala aso akisung. Akisung Karbi akhei along non longle patta, longle nangnam longle pu atum ta nangnam, longle patta, nangnam longle pu atum ta longle patta ke bang long varetlo. Vote, lapen Karbi parok atum ta Karbi Anglong along longle phelang, longle patta nangcherai longle pu atum si non ke longle patta kelong ta bang joi thumu. Longle patta non ta pibomlang, trading license ta pibomlang. Lahai kadokave non abangke Karbi Anglong along abangke non Karbi atum apharman kalidetlo, totally minority si non nangman-etlo ilitum. Totally minority nangman-etlo. Karbi atum ke non ke khei kerai pu kali ti. Non dak live kelang atum an isi alam abangke buji matha singme, lake itum a-future non laso a-generation ta itum siksak-etlo, sakuri kasiksak, kereng kasiksak, harlong kanghu pensi mutin mereng bom cholo, chainong kanghu pen, thengpi kanghu pensi, ilitum kadokave ta non abangke apiso so chepangreng atum laso angdengsi nanglerok non ke, athengpi ta avelo, aharlong ta avelo, achainong ta non abangke avelo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta morning kangsam milur kekai aphan si choningri-iklo. Adon tin, ahavar tin, alongri tin, nanglitum milur kai pen, nanglitum Facebook along tame nangtum isi digital isi a-protest asonsi manpo, milur kai pen nanglitum isi a-post abang nanglitum chapdir-ik tha, milur abang anuttin ta kai-ik tha. Laso milur kekai ke lake nelitum bangkep apharman kali. Lapen nelitum amen ta nang-en-ikri. Nelitum amohor ta tarik-ikri. Ladak bangkep aphan chingki nangji pu apharman le mohor ta ketar tha, nanglitum milur ta kekai nangji kali. La bangkep atum aphan chingki damnoi pu ta puri. La bangkep atum aphan pathenoi pu ta puri. Nanglitum milur kekai abangke Karbi Anglong non Karbi akhei si non ke nangjutkoklo, Karbi Anglong si non ke nangjutkoklo, apotsi pini Karbi Anglong nangjutkok ason Karbi atum si kacha karju nangpo, kacharju nangpo pu, halaso kacharju nangji pu akachesong, kachingri, halaso kachingri angthek abang kachepaklangji aphan. Karbi Anglong kevir rangrang apor ahut khei longri kesung pen pajok ponvek nangji pu pen ajok pensi West Karbi Anglong Phelangpi along choche junje pin kachesong asai dengponlo. Lapen pini Matijong niphai 15 arni anmaki labangso choche junje pin kachesong ni sirkep an nangchok-etlo. Alanglitum pen labangso choche junje pin kachesong lake alanglitum methang jongjong aphan kali, lake Karbi akhei lapen Karbi Anglong kacherekomji aphansi alanglitum choche junje pin pen kachesong asai dengponlo. Lasi kachesong along klam along an ke paledun-edet puvoiphit sitame hem lapen rong along milur kaiponsi choche junje pin kachesong atum aphan ning pathedun lapen labangso choche junje pin kachesong along kachetudun angthek chepaklangdunsi Diphu Ward number 14 Rongchengdon rong asar Prodip Kramsa lapen arong amekar atum pen milur kaipon pusi pachinipon. Pini ilitum la milur kekai nang lapu-anlo. La Phelangpi along iliphan akhei, Karbi akhei apharman kachesongdun atum aphan, jepong piding aphan ledun thekthedetlo, bonsitame la alangtum akemang, alangtum nangpu-iklo. Itum Karbi pote ledun thekthedet sitame milur kai ra alangtum aphan ahirjume piding aphan, japong piding aphan, lanto te ra eklai vet do-i aphan Karbi atum an tame milur kaidun ra. La ilitum chesong, songjap pu aphan, akhei atum aphan, pareng aphan ardi pidun nang. Lasi non kesung apor ahut, ilitum Karbi kesung apor ahut, bang aso atum longle nangkethidun, edim nangkethidun. An lasi ilitum ta laso bang aso aphan kesung-i aphan, bang ilitum adim nangcheraidet aphi ta ilitum jakong ave. Lasi non kesung apor ahut le Karbi eklai do vet ave te, mo ilitum ke kevir yang rangrang apor nanglelo. Lasi non ke Karbi Anglong arat do-an tame phura songjap pu aphan ardi pidun nang, jakong pidun nang. Kardom. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedamtang Matijong niphai 14 arni West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen ingdeng hini mass resignation ajame kedengpon. West Karbi Anglong Congress Party Augustine Enghee amaiphu kachiri kechokche akimi aban pu kepathe mate kephlak ajok pensi pini Congress mass resignations tame bang 685 atum Congress apu pen kechi-o ajai mek dengponlo. Mass resignations asai kedengpon along sitame Dongkamukam Forest IB pen armu chejengponsi West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along an mass resignations tokjir alu pipajir damji aphansi palelo. Bonsitame labangso Congress asai hem kangkir kling ajok pensi labangso tokjir alu sitame pipajirpon longledetlo. Labangso alu pipajirpon longledet puvoiphit sitame pini penke nelitum ke Congress arat kalilo pusi alanglitum pen sitame pachiniponlo. Lapen labangso along kejapon Bindro Rongpi, Socheng Block Congress Committee amaiphi Manai Ronghangpi, Socheng Block Mohila Sangpi Tina Tokbipi, Amreng Block Mohila Committee amaiphi atum pen armu chejengponsi, lapen ke Chandra Singh Teron, Jene Singh Teron, Rup Singh Bongrung alanglitum pen kejapon a-leadership pensi labangso asai dengponlo pusi pherangke thengno ningjepon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pen lake Manai Ronghangpi, Socheng Block Mohila President lo. Lasi kedamtang apor neli Congress alongsi mane President akam klembom, bonta me nelitum pini arni December tarik 14 ipos nelitum ladak Dongkamukam West Karbi Anglong kevang nangkok aphi ke. Lalo je nelitum kedamtang apor Congress along ko-an nelitum chepaduklo, klemlo, bonta me nelitum aphan akeme nangkejapon a-leaders atum akeme ketheklongledet pen ajok, bate akethirthip ketheklongledet pen ajok nelitum labangso arpu pen nelitum che-osi, puthot nelitum Doctor Sir Tuliram Ronghang kejapon mesen pu ajok nelitum thekdunlongsi, chechardunsi, puthot nelitum tame labangso kemesen along nelitum chepa-okdunde pute nelitum kopisi development aputhak nelitum kelongdunpo, bate kachinidunpo, bate kechechardunpo. Aputhaksi laso apotsi nelitum pini arni ke nelitum Congress office an nelitum damlo, armu chejeng pensi nelitum dam pen, office an dam pen nelitum che-resign nangphan damlo. Puvoiphit tame office abang bon klaksi dokoklo. Apotsi bonta me nelitum bon klak che-resign dam aphan damlo, bonta me nelitum aphong aphong ke che-resign jelo, pini helo kache-resign lo, bonta me nelitum Congress along ke nelitum chepa-ok thek, klem thekthelo. Lapen neli Congress along pen tame President arpu tame pini neli klem un-elo, klemklelo pusi neli che-resign aphan vanglo, bonta me office abang avedet ajok neli ke pini pen ke sita neli ke Block President puta kalilo, bate Congress a Mohila puta kalilo. Lasi pini pen ke neli ke BJP Mohila si pini pen ke dolo lapen vanglo. BJP alongsi direct nanglitum chepa-okdun philo di? BJP alongsi direct nelitum chepa-ok aphan vanglo. Tangte nanglitum labangso resignation chipi dam ipo ho nanglitum aphan, nanglitum mane dak office along pini information pima? Nelitum information pi-etlo. Nelitum la-an apor baji 11 nelitum vangji office along nanghongthu, nelitum che-resign aphan vangji pu nelitum pilo, bon puvoiphit tame pidet pen aphi tame office along baduta mane nangkanghong atum ave-ikdetlo. Amonit tong kave-ikdetlo ma mate kopi? Amonit tong kave-ikdetlo ne mate nangkaphere tong nangkapherelo ne labang neli ta chinidam-ikdetlo. Lasi neli lamthe lapusi ingtonkoklo, kardom. Singhason Karbi Jutang Aterang lapen ke Disobai Youth Club atum pen chepatirpi ponsi Disobai pathu aklam along ingdeng hini Singhason Fest 2025 pini Matijong niphai 15 arni nithom kechok arni paman pon. Bangso Singhason Karbi Jutang Aterang along amaiphu Jiten Teron, konchunbang Purno Bey, Disobai Youth Club amaiphu Francis Milik, konchunbang Harbison Timung atum pen chepatirpi pon along aluhi aman pen Karbi Anglong rong asar amei tirpi konchunbang Harsing Ronghang, Singhason arong asar SB lapen kaprek prek man pen kedun chetongdun pensi ingdeng hini Singhason Fest mesen pen pachun pon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Ingdeng hini angdeng an nelitum pen ke la Riso Nimso Karbi Jutang anim rokom labangso isuman atum tengne janjan labangso angdeng dokok, lasi labangso katengne nedetji aphan itum labangso a program mate Singhason ahin pen itum patirpi la youth lapen pu Jutang Aterang atum pen patirpi ponsi nelitum pini labangso pini kapadusi angdeng hoi, angdeng lo peningve la, ke lasi kevangjilang arni an tame nelitum labangso a program aphan pi apotsi kepikok ma pulote nanglitum kadokave ta chinilo. Ilitum ajutang ke kaiketa pavirvedet nang, kaiketa ingthir-et pen ilitum kachingthang abindeng sumpot pen chenglok kadokave la-an sose pachoponji aphansi nelitum kapor-ipon. Lasi kapor-ipon along alanglitum pen youth lapen apu association nelitum ahin pen lapen Jutang Aterang ahin atum pen nelitum kadokave cherap pen pini labangso angdeng abangke nelitum dengponlo chuning kedamtang sitame nelitum ansose pangchuponji aphan nelitum kabor-i pen puthot penang an ke ningdeng hini plengrong. Lasi laso angdeng along nelitum kachepate ahin abangke nelitum patumi ansi nelitum kapajutlo lapen pini an abangke ingdeng si dolang labangke nelitum Sonsuri kachingvung labangso program an avelo. La tangdetlo pulo tangte nelitum labangso program abangke Lunkan Amalin ta pipon pipo lasi along kami dopo lapen nelitum labangso along nelitum kepipon nangkok mane pini Singhason ahavar along penang an nelitum jutang nim rokom pen chenglok lapen Riso Nimso kehang pen chenglok kadokave laso ajutang pen nelitum kevi rangrang angthek labangso kapavirvedetji aphan nelitum kabor-ipon. Laso aputhak pusi nelitum labangso Singhason Fest ke kapamanpon. All Assam LP School, ME School Midday Meal Cook atum aningkanvang sitame All Assam LP School, ME School Midday Meal Cooker Committee atum pen sitame aningkanvang sitame ningkan esek pen ephong meipi padoponbom ason thakthaksi All Assam apharman sitame West Karbi Anglong Dongkamukam arongsi meipi padoponlo. Bangso ajai mek along pen sitame koson pensi school along tin along pen sitame ketun kedang atum kesung keboi lapen bainong kelongverji aputhak sitame chingki chethanpon. Lapen ke CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame chetongdun pensi midday meal cooker atum kesung keboi aputhak sitame kepajokponji aphan nangcherap chetongdun. Non kevangji Matijong achiklo West Karbi Anglong District along sitame Chief Minister Himanta Biswa Sarma nanghumri kevang ahut pen sitame midday meal cooker atum aphan sitame achiklo abainong kepabatpon nangji pu sitame chingki chethandunpo pusi lamchak chipipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Alangtum kaprek kaprek akesung, akesung Laso alangtum aphan kesung pen. গতিকে তেখেতে যিহেতু আমাক মঞ্চ ৰক্ষা কৰি আমাৰ মাজলৈকে আহিলে, তেখেতলৈ Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thakme, kardom.